4 luna i mei pasá nos a bin for di Panama i manera ku nos a yega, nos a disidí di tuma e reto trobe i bai trobe un kompetensia internashonal pa asina nos por krese ku deporte i pa asina nos muchanan tambe haya mas eksperensia. Eksperensia ta hopi importante pa motibu ku bo por train train, pero si bo no tin eksperensia, e parti psikologia di e mucha no ta sigui avansá. Nos tin aki 10 mucha trahando total. Nos ta riba level 1, 2, 3 i 4. Preparashon pa e siguiente, nos tin nos coach Jarimar, kual a prepará mucha aki. I tambe nos tin coach Best Coach Ever 55, ku ta di Miami, ku nos tin un bon relashon kuné, a bin Aruba, anto duna nos mucha un masterclass, private class, pa asina sharpen the edges, pa asina nos tambe prepará pa e kompetensia aki. E kompetensia tambe ta di 7 i 28 di yanüari, kompetensia tambe ta. Nivel di kompetensia aki ta un di nivel mas haltu ku tin na Amérika, mirando ku ta Simone Biles, ku ta un ex-Olympic medalist, i ta wòrdu rekonosí komo un di mihó atletanan di gymnastics. Manera m'a geef aan kaba, nos a tuma reto aki, nos muchanan ta bon prepará i nos ta bai shen shen p'e. E nivel di Aruba ta hopi importante, berdat? Resien nos a sinta ku Federashon di Aruba i Federashon tambe ta un kompetensia nashonal, promé kompetensia nashonal, kual ta super importante pa muchanan. Manera m'a geef aan, e kompetensia aki ta un kompetensia basta grandi, nos ta e proménan, nos por bisa, nos ta e proménan ku a asistí un kompetensia di un nivel haltu asina aki.